Di chɛ ka di niŋ a lahiʒibisi zuŋɔ dabisili ŋɔ a ni yuuni asafeeli saha ka taɣibu pam kana di puuni maa. Yaha di chɛ ka di niŋ a lahiʒibisi. Di kul nyɛla din sani ti ni yɛn niŋ shɛm n-chɛ ka a ni pun wumdi nyaɣisim shɛŋa maa Naawuni gaafara, ka lala nyaɣisibu ŋɔ maa di tatab ti ʒii bupia laasabu ka di pahi din ku yɛn niŋ ka a wumdi nyaɣisim yaa. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ ni yɛn pili program maa shɛm, n tɛhi ni ku yuli NTV ka teegi a yɛla, n yɛn zaŋla a intro n start zuŋɔ program maa. Ŋun ka ti yɛn pili, chɛ ka ti yɛn nya chaɣ ti na kpa dada polo. Tɔ! N-tɔ ti puhiri ya ŋɔ nanima, ya ŋɔ asanzanima, n yab daa yɛli ma ni ni n niŋ ba saa. Ok, wei paya chaɣ n nya ŋun paya, ŋun paya, ŋun paya. Yes, chɛ ka n chaŋ fine boy sani. Asalaamu alaikum zamaatu man bilchiinsi saha lani n bɔŋɔ a ni tooi boli ma ka yi ni taɣada binkumda ʒiilana mani n nyɛ ninvuɣu so ŋun maandi kuya n ŋmaari kuya hali ka n tabi ti pahi n zuɣu zuɣu ŋuna yɛ home battle okay To ni zani nimaani ka n yɛli wula, ya yasayai dede, n yɛli ni yasayai, bɛ saɣirimi ni dede, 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 ɛhɛ, nyɛ nandambihi ya salima ka ban bɔhi gari kɔbiga nudirigu kpiɔŋ zuɣu, ya ka nuzaa piri baŋa ni din kul nyɛ shɛlikam, nyin saɣi ti ni kul n-kuɣ laɣim kɔbiga ku ŋmani paaŋa. Mohammed Hafiz aka Dakoli ŋun mali loori. Ti yɛla maa saɣim ya, di pa saɣim ya. Ti dimba maa pa tuhi nyaŋ ti. Ti suhuya pam, amaa ti dimba suhu nyaŋ ti. Ti suhigu maa pooi mahi kpulli. Ti zaasa suhigu n-daa nyɛli program ŋɔ ni ka ti suhiri li tam kam, ka ti yuuni ba ka bɛ suhiri sɔŋdi ti ni Naawuni chɛ ka Mohammed Hafiz G-Face ka o nya paɣa m-bo. O nya paɣa niŋ amiliya ŋɔ ka ti suhira, ashee ti ni suhiri maa ka ya. Ti dimba gba suhirimi. Ti dimba maa suhu gbaai Naawuni ti o paɣa bɔri liɣiri. M bia ni kpɛhi paɣa bɔri liɣiri nuu ni, ŋun bi lan tɛhi paɣa yɛla, ŋun bi lan teei paɣa yɛla. O daa bahi n karata dali loori n-kuna ti fiɛbiri batilnima. Yesaya! Puuri suŋ bɔɔ ka m mali tiri n dɔɣiri kpɛma Mohammed Hafiz aka G-Face ka n zoli nimaani ka chaŋ ya. Lala n-nyɛ li, di ayɔi ku gbaai Gbewaa show m-bɔŋɔ. Ka ti bɔri ni a baŋ ni kamani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna, ti ni ku yɛn niŋ li shɛm nyɛla binyɛra pam changiya. Di zuɣu a ni tooi boli ma Mohammed Abubakar Naporo, a ni tooi boli ma Majority Leader. Ya din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun be politics puuni, ŋun be namanama yɛltɔɣa puuni. Ehe, naɣila ku yɛn ni bi luna luɣ shɛli polo. Naawuni zuɣu ti shɛba nimaani. Kaya ʒibu ka ti kana ya ŋɔ yaa, tiŋkpambihi n-nyɛ ti ka ti kaai di zuɣu ŋun diɛmdi ti ni liɣiri. Ok, parara gba dini m-bala ŋɔ maa ka n zaŋ ti chɛ ka n nya ŋun ŋɔ guui. Chɛ ka n nya n zani bee n-chɛ ba. Ok. Salamu alaikum. N yuli m-booni Abdulaziz Ibn Shiraz ka n yina Savelugu. N niŋda marhabi kanna yurilim saha. N yi kpɛrila n yurilim saha, kansila n mina ti naɣi taba n dihi tabili ni amiliya nyɛla ŋun mali alaafee puhiri suŋ buɣi ka mali tiri kansila yurilim saha m-bala ŋɔ maa. Yes! Ni ku bɔri ni a baŋ shɛm nyɛla NTV station shɛli din gbubi a balli saha shɛli kam zaa sa. N-ŋɔ nim maa ti tabili program nim pam nyɛla din paara na NTV zuɣu. Naawuni gaafara ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ NTV ti kɔŋko nyɛ station shɛli din be tudu ŋɔ na ka be Multi TV zuɣu yaa. Di zuɣu ti ku kpamdami jaande di ti chɛ ka so yɔhim ma n-taɣi a baŋa. Nyaɣisim maa zaasa nyɛla kpe n-n. Doo n-daa yɛl o yɛtɔɣa ni ti ku ʒimi ka yi kana, Naawuni gaafara, ti ku lee ʒimi ka yi kahi yi ŋmana zoya. Din kul nyɛ shɛm bala, di chɛ ka so yɔhim ba. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Gbewaa Show, North Got Talent din chana Asafeeli saha, Naawuni gaafara nti tabili lahabaya nyɛla din bɛ m-paara ni NTV zuɣu. Naawuni gaafara ni anfaani pam nyɛla din kul paara ni yila yɛtɔɣa, kpɛrigu yɛtɔɣa, binshɛɣukam ni nyɛ binshɛɣukam zaasa. Ka ti na kul teera this time around, Asafeeli saha taɣibu nyɛla din kana pam. Taɣibu maa zaɣ yinga n-nyɛ din sani. A ni daa yɛn mi ka Asafihili saha kanna mini ti pihita maa, Naawuni gaafara, ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, m producer zaŋ ti program ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulchiri, n-ti o mini kpamba daa ʒiniya n-gbaai ni kaman this time around ti ni program maa di tirisi pumpɔŋɔ di pa nyɛla one hour ka ti pun pirigiri program maa buyi. Naawuni yi paai ti bakɔi shɛli din kanna din ku mali chana, a yi nyɛla ti ni pirigi program maa buyi n-niŋdi Asafihili ka lahi niŋdi sinii puuni yɛligola din beni zaasa mali tira na. Di zuɣu nyaɣisim maa pa nyɛla Alahiri dali kam zaa sa yuŋ 7 pm kuriga apɔin m-bala ŋɔ maa ti yi ku pili. naɣila 8 ka ti yɛn chɛbisa. Din kuli nyɛ shɛli m-bɔŋɔ maa. Zuŋɔ program ŋɔ maa ti ni yɛn pili li shɛm bakɔi shɛli din gari la ti daa zaŋ binshɛɣu zaŋ ti a na. M mini Abdulbasit Kulchiri ni Abɔrmahim pɔhira nyɛla din yooi taba ka ti daa kpe yɛltɔɣa shɛli puuni zaŋ jɛndi kpɛrigu bee kpɛrikpɛritiba din tu ni ti pa yɔri tab shɛm. Bɛ zaa daa zaŋ bɛ zilinkom ni nyɛ shɛli zaŋ ti. Unfortunately, saha daa bi saɣi ti ti ka ti ŋmaai li. Niriba pam daa call ti, shɛba daa paɣiri ti ka ban blastiri blastira. So din kuli nyɛ shɛm m-bɔŋɔ maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti nyɛla ban yɛn chaŋ ti tuɣi last week maa ti ni daa zali li luɣ shɛli polo ka yi nya bɛ ni daa yɛ shɛm. But pɔi ka ti naan yi deei li, kpɛrikpɛritiba, a nyɛla kpɛm be di puuni, bia n-nyɛ a ka a be di puuni, ka bɛ yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di bi dɔni ti a bee ka bɛ yɛli yɛtɔɣ shɛli ka nyin di lihi li different way. A din ni kuli nyɛ shɛm nyɛla a safeei saha yoomi ti sokam. Kamina ka a mini m producer Abdulbasit Kulichiri ka yi nya taba. A mini o yi meeti ka a believe ni kaman a gba mali hankali shɛli din niŋ different, din differ from bɛ opinions maa. Naawuni gaafara chɛ ka a mini o pɔhi yooi taba, o nyɛla ŋun yɛn ti a soli ka a chana. N yɛli o yɛn ti a mi soli maa, a mini o yi nya taba, yɛli gola yi beni n-wahi a ti tɛha ni a bɔri mahim daa kpɛna maa doli ka o daa kpɛna ka gba di yi piri a namda ka nyama Abdulbasit Kulichiri Naawuni gaafara yi pɔhi yooi taba o ni ti a gba soli ka a gba kana din kuli nyɛ shɛm m-bala ŋɔ. Di zuɣu ti ni chaŋ ti deegi Abdulbasit Kulichiri ni a bɔri mahim ti ni daa zali last week maa shɛm. ka labina, ti yi labina din kam beni ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a di chaŋ shɛli Asafeeli saha NTV zuɣu ka a gbubi. Ti ni lahi organise n-ŋmaai films dibaayi bee dibaata m-bala n-taai ti gama. To a wana ni m ba chiri ni yuui industry maa shɛm a three movies. Ye three movies kaman mini m ba ka ti ŋmaai ti o ka nyu. Wow. A baŋ ni shɛm maa. So yaa n ŋɔ maa ku tooi niŋdi biɛɣu kam because film it contains a lot. N ŋɔ yaa example dali maa ni zaŋ kara kaman last week Saturday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday m ba Nasam chaŋla location dibaata. So n chaŋ location dibaata maa minimum 3 days maa ki zaa di yɛn tooi 50 50 cedis. 3 days ka o mali 1 million ninkurigu mali ka o da hali o tooi dili 2 weeks gba. But here's the case, ka a zaŋ o chaŋ set, a ni yɛn tooi binshɛɣu maa di kani. Bɔɣa bɔri ni o survive ni o, like Naawuni ni yu kaman example m ba ni Asam ni paai shɛm ŋɔ, dachɛri yɛn nyɛla ni o bihi na deeri laadira. So like ŋun bɔŋɔ la ka pressure yɛn na yɛn ʒi o zuɣu kaman din na yɛn ʒi eh eh bini bɔŋɔ ninsabinsi zuɣu shɛm, wula ka o di yɛn chɛ maa? Okay, a bɔri maa pɔi ka yi naan yɛli shɛli, apart from ninkura ban be industry maa puuni, Industry maa mali kpamba, Northern Film President bɛ kpamba beni. Wula n-nyɛ bɛ stand yi ni pili lala yɛltɔɣa maa ni zuɣu, bɛ zaashee nyɛla dini? Ai, bɛ zaashee ni nyɛ shɛli yaa, kaman buɣili yɛltɔɣa maa n-na kuli nyɛ li, kaman nuhi na bi paana. Nuhi mi na bi paai, bɛ na ku tooi kɔri li. A nya a gbaari ni nyɛ shɛm, bɛ bi saɣira, bɛ mi bi gba bi yɛri. Kaman bɛ bi ti ba ni yɛri shɛm ansa ni o, amaa lee mi di personally ka o yɛra ni di viɛla. Ah, a wuri maa ŋɔ a yɛn piila bi gbuna. Chɛ ka a. Din tooi yɛli bi jeeli niriba baŋ bi sa. Yi kpɛla din chɛ ka ti din chɛ ka ti yɛri bɛ ŋɔ maa yaa Naawuni zuɣu kaman yaa Naawuni pun dahim ti pam a mi last year maa m-bala Naawuni zuɣu ti actors shɛba ban gba daa kuli beni kum la nyɛ bɛ yɛliga ka bɛ piri li kpiya doli ti bɔhi bɛ bihi maa kaman ku doli back n-ti bɔhi bɛ bihi maa bɛ yɛli ni bɛ ba bi niŋ binshɛɣu zaŋ zali Naawuni zuɣu yɛltɔɣa ka n yɛra maa a ni zaŋ ti ti yɛri ŋɔ maa like ai kaman binshɛɣu din ti muɣisira ka a yɛri kaman last Sunday maa n daa yɛrila meeting ni ka former president Yushau Jaffe Ni ka bɛn yɛn yɛli yɛtɔɣa, di tu ni maŋmaŋa ni di bi tu ni suhuyisi. Man so, like, m pi sokam ni o fiila, ni sokam ni o biɛhigu ni nyɛ shɛm, din ka yɛri maa. Naawuni zuɣu, a yi doli back n-ti bɔhi bɛ bihi maa, Naawuni zuɣu biɛri ni gbaag a. To bɔhim a maŋa ti pirili niriba alahi lan chaŋ. Man gba mi n-kpalim o, man gba mi gba dɔɣirimi, ka gba mali paɣa, ka mali bihi. So yaa, yi bi yɔri ma. Ka n gba diri ka seebiri zaa na. Naawuni ti tuhi o tahi na. Maybe m paɣa mi bee m bihi maa ni mi bi kpalim m bala. You understand? But ti ku tooi sɔŋ n taba, n ku sɔŋ n taba, n ku sɔŋ n taba gansa ti dɔni hospital. Eh? Hali ti ʒiya, yi ti chaŋ ti laɣim ni yi niŋdi fi sabilillah zaŋ ti a. Fi sabilillah ninsal nyɛla. Ti nyɛli shɛhira bushɛm maa, hali Naawuni ku dahim ti atɛ shɛba ka bɛ yiɣisira n-bo pini kaman din biɛra nyɛla kaman yaa like n bo rɔba baaji sokam ni mali shɛm ŋun yɛli na. Nandana n-nyɛ ma. A ni yɔri maa, di ni bee n-ʒɛri sokam ni nyɛ shɛli. N yi pun mali liɣiri ʒiya, man paɣ mini m bihi ni laamba kɔŋ ka a ti kɔŋ zaŋ ma chaŋ, bɛ yɛn zaŋ ma chaŋ luɣ shɛli polo ka m ti so bahi. Ka m mi yɛn pali nimaani bɛ tab maa bɛ bi shɛhira kana. A ni zaŋ yɛli so ti bi chɛ ka lala binyɛra maa kana. Niriba pam, niriba pam ka ti ni tooi kum yɛli a kali zaɣ o kpiya, ŋumbɔŋɔ kpiya, ŋumbɔŋɔ kpiya, ŋumbɔŋɔ kpiya, ŋumbɔŋɔ kpiya, ka chɛ bɛ paɣiba ni bɛ bihi boli niŋ. Bahi yɛtɔɣ shɛŋa beni pɔhim ŋɔ zuɣu ka ti bi bɔri ni ti yɛli because din nyɛ pɔhim maa ti bi bɔri ni shɛli bahi din nyɛ kaman ti artist noli n-ʒiya Naawuni zuɣu binshɛɣu kam muɣi tuni ti yɛn yɛli li. Ok. A Abdulbasi, ninkura di wahala pam ka industry maa ka di niŋ nyaɣisim ka ti zaa yiɣi goli ŋɔ maa. A bi kpahim ka ti ʒe n-charge ba ka bɛ zaɣ yini kam yɛli ti noli n-di ti. Tɔ ŋɔya, eh, binshɛɣu m-beni. Eh, Liken daa yi yɛri o yɛtɔɣa shɛli, biɛɣu kam ka n yɛri Ni yila puuni yaa ni di ka karimbaani ban teeri ti bi niŋ so anfaani. Shia gurigila. No, n na gba la kɔbili. Yɛlili ka yɛn yɛli o yɛtɔɣa yaa ni yila puuni ni di ka karimbaani ban teeri ti bi niŋ so anfaani. Shia gurigila maŋa. Yila maa yaa a nya binyɛri shɛŋa ka Naawuni zaŋ kpe n-zali ka di legacy tooi doli la a mi a baŋ li shɛŋa. So film maa ni be shɛm maa yaa di nyɛla baŋsim tuma. Fine, ban daa kpaŋ o maŋ ka ti zani maa like ti puhiya ka pahi di zaniya pam a baŋ ni shɛli like bi kpaŋ bi maŋ pam ka bela ka bi kpaŋ bi maŋ but yaa yɛli n zani ka gbuligi maa ti ku tooi chɛli zali la a baŋ ni shɛli fine in gbuligi li zali maa the simple concept is that yɛn ŋmaligi mi ka chɛli. A baŋ ni shɛŋa. So di paya nim na sɔŋ yi ni daa mi niŋ shɛm ka di sa. Di paya nim n sɔŋ ka di mali zali. Yi mali li ka chɛ li ka di gbuligi ʒɛya laa maa, ti ni ku tooi mali li sa. A baŋ ni shɛŋa. So like ban kpaŋ bɛ maŋa n niŋ bɛ binshɛɣu kam that doesn't mean kaman bɛ ni niŋ shɛli maa a baŋ ni shɛŋa right n nyɛli. Binshɛɣu beni yaa ka di nyɛ wrong. A baŋ ni shɛŋa. So yi yi nyɛli di bi wuhi ni kaman yaa laa ka tirapu n niŋdi kanna. Ti chɛli a maa a ku yuli Ghana gba binyɛra ku binyɛra yaɣiya kaman ku pili n-ku be ŋ-ŋɔ ka ti ʒiya ka bɛ lahi change ka di nyɛla di mali a bi yɛli ni total wrong nyɛli o but like biɛhigu ni biɛɣu n neeri ka nyɛ neesim pahiri ma so yaa yi film ni yi pa neei yaɣi naa ni like naa ni sɔŋ ka n daa yɛri yaa film ni ni yaɣi naa ni sɔŋ afa tafeeri yɛltɔɣa maa shɛba n kana ti invite o film ka ti o 5 cents ni o sani Dagbamb mini moto ni ka biɛɣu neei ka o du o yiŋa. Ka ti kɔhi ba, Ustaz, ti naai a since maa kɔŋko n-ku kpalim ka ti ti ʒini gba. Ŋɔni ah! Wai Yisa kana maa, man bi mi ni di Yisa yɛn n-deei dakpaŋ niŋ moto maa ni, di ma Yisa bi teei ni man dira ni bahi yim ka yi. Wai man sa tahi moto maa ka yi kɔra, di zuɣu biɛɣu ŋɔ ni man dala kpam niŋ moto maa ni zali ka yɛ ti kɔhi. Eh so a nya ni yɛli tɔɣi shɛli maa bɔ? So ti pa baŋ maŋ. Ha, bɛ mini o yi daa di daa. Bɛ mini o yi daa tɔɣisi. Ka bɛ yooi. Ka bɛ yooi. O di bɛ yɛn niŋda. Ok. O di kɔŋ chaŋ. Ok. A a bɔri maa saha maa nyɛla din vo miri mi bɔri ni ti taachi eh topic shɛli biɛla kuli ka naan koli ba ba pɔi ka ti naan taachi li. Eh m bɔri ni a a a a zaŋ a kpalim kpa about lala issue ŋɔ maa n-zaŋ ti a zaŋ a kpalim kpa na ka a lan yɛli ti a na mini be era shɛŋa a ni daa bi yɔri niriba ka ti lan yɔri niriba. Di wɛkiri tiri a ni pali yɔri niriba ŋɔ. Din sani ka a yɛn bɔhi ma. M bɔri mi na. A bɔri na n zaŋ kpalim kpa. M bɔri na ni answer lala question ŋɔ puuni. A ni pali yɔri ba maa, di difference mini a ni daa bi yɔri ba maa, din nyɛ din sani puuni ka naan zaŋ a last yɛltɔɣa. Kaman Naawuni zuɣu ni pa niŋ nia ni yɛn yɔri ma, kaman n yɛrila sinkuuga kaman mi ti ni daa ŋmaari lala binyɛra maa. A mi din tahili ka yaa maa, kaman ti ni daa puhiri ba, kaman a ku chaŋ ti puhi so ka ti laɣiri kaman o sani kana Naawuni be suhu maa. O ku yɛn doli ma hal ni ti kana ŋun suhu ni bɔri saha shɛli. Ba m mini a yi tɔɣisi yɛn ŋmaala movie ŋ-ŋɔ a si a malila sinsi ŋɔ a la ka a yɛn deei ma ka a mini o ti ta o a yɛn yɔla 4 bee 5 million ka n yi yɔ a ka biɛɣu ŋɔ ti say yɛn la 6 m bi tɛhi ni 6 maa gba ni dɔɣi ya maa ka so di chɛmi ka ti filis maa ti nyɛ nyɔni tab hali bɛ gbaŋ ku nyɛ BP o ku mali doro ka di nyɛ BP ka di nyɛ active man o bi yɔmi tinima because yaa o bi yɔ ti Biɛɣu mi ni o chaŋ buŋ bahi ti tuui polo, o duɣi bindira zaŋ zali bee o bo bindira zaŋ zali, bindira maa ti yɛn miigi mi. Bikɔɔ ti yɛn kam na ti suhuri bɔri saha shɛli o ni bi yɔ ti maa, a yi yɛl o a yɛn yɛli a ni yɛli ka ŋun like a kpɛla a hari kanimi ni a gba nya laɣiri before ka naan kana. Understand o? Ti movies maa pirila 2 mini 1 bee 1:30 ka ti play la ka yɛn ti ni bi yɔ yɔ nya taba maa. Man na ku nyɛ shɛli ka di nahi ma yɛn niŋ kamara maa zaa ka a test. Oh, okay. Anza. Okay, as time goes on, ti na discuss it, but this time around, Ti pa ko m-bɔra saha discussiri yɛli kam zaasa din muɣisi a mi gba last yɛltɔɣa yɛya ka ti naan zaŋ lala topic Ti ni yɔri taba maa mini ti ni bi yɔri taba maa di same thing ka o kuli yɛli maa. Ka yɛn ti a one example shɛli n daa ti ŋmaali n film ka yɛn niŋ budget ni yɛn yo actors shɛm ka like actors maa Umar Jenda daa be din ni Ibu ni Zaki so ka n niŋ bɛ budget ni yɛn tiba shɛm ka actors shɛba mali di program ka yɛn mali la hujja n tiɛha for the first time ka biɛɣu neei ka actor kpuɣi phone n call producer ai ka wula ti set maa na ti na bɛ n chaŋ because yaa ni tooi laɣi shɛli maa bee ni chaŋ ka ti ti charge tab ka n yooi a biɛɣu neei gba ka ŋun kpalim do yiŋa because yaa Yiŋɔ ti pun niŋla use to n yirila 7 n yirila 8 n chani n tuma ni. So a yi ba yoo maa yaa a tuma maa ni ka o yɛn yi n-chaŋ. So biɛɣu yi ni ti paai 7 ka o bi chani o tuma maa o yɛn call a mi gba m bɔhi yaa ni ti set maa ti bi yɛn chaŋ. Amaa yaa a bi yooi o yɛn beni mi a shio na chaŋ ti nya binshɛɣu din yɛn guide o ka o naan kana ti act ta. Man ku chaŋ location ka daŋ Ibu ka ka chaŋ location Ibu m bi daŋdi location chani ni nyaŋ so ka n chaŋ ka o ti ʒiya ni o ti ma o Wula ka di ka ka a ti kuli daŋ ma location ŋɔ kuli wusa ti mali 2 million ka di nyɛla ŋun tooi 2 million maa yoo tooi ku use o free labisɔrɔ location ka o ku yooi 2 million ka di nyɛla yaa 2 million like o na tooi ku use o free ka di nyɛla how many cents eh so man nyɛ ka this time yɔbu maa they make that tuma easy n gari eh second so n tooi kana location ka a zɔri o so ni o niŋ binshɛɣu bee ka o bɔri yɔŋ just a bi yooi a balim o mi ni o niŋ bee a yooi O yɛn malila control over him ka o maagi o maŋa n niŋ li ta entail yɔbu maa ni la yɛn kpaŋsi binshɛɣu kamani ti yi bi yɔri taba maa ti yi kuli chaŋmi nti niŋ binshɛɣu n ʒiri camera dali ŋɔ ka viɛbi li zali ŋɔ n kpuɣi niŋ seed ni n yina ti kɔhiri a yi yo a bɔri maa ka nyɛ ka a expenses maa du di yɛn force a mi yaa ka a niŋ film maŋli ka a niŋ film maŋli ka tɛri a yi ti yɛn di yɔbu maa shɛba yuuni ni o yo O yi yo n-yo niriba maa hali la ka o yɛn kɔhi li ti kaman a yiŋɔ ti niŋ shɛŋa abinchi. Film a yɔbu maa yaa di yɛn neela a nini ka a baŋ tuma film tuma ni chani shɛm ka wahi a ni film yaa yaɣi ni a dii ŋmaai li zaŋ chaŋ ti ti abinchi because a yi ŋmaai li a zaŋ chaŋ ti ti abinchi a yɛn kɔhi li ti o laɣ shɛli maa o ku tooi da so di yɛn force a mi yaa ka a ŋmaai li to premiering standard ka film maa ni tooi premiere so ka a zaŋ li n-zo n-gili premieres maa hali mi ni tooi premiere film maa nti kana ti zaŋ Master maa ti abinchi 50 million gba ka bi niŋ sa because nyin pun nyin pun be ka a mali a wana ni yɛn ni o daa yo niriba film shɛli ni maa di first premiere ka di yɛ ka full ba 58 minutes premiere yɛ ti ni daa niŋ first premiere ti ni daa nya laɣa shɛli din dali maa film maa laɣiri daa yimi na first time in first time ka film premiere niŋ ka ti lahi labi niŋ li ka di nyɛla ka saa n kariti o di kuli niŋmi ka nya liɣiri ka ti ni nya ka ti lahi labi boli nira bi lahi kana ti yo ka bi lahi kana ti yoli. Ok saa maa nyɛla din chana mi di bɔri ni ti touch on issue shɛli ka naan qualify lala issue maa n-nyɛ endorsement deals ti mali celebrity nim pam ŋɔ ŋɔ kuli kabili n laɣim both musicians mini actors ban zali yuya yaɣi And hadri ka a nyɛ advert ka bɛ use actor bee musician billboard nima ti bi nyɛri n na kani to even an extend ka ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka advert lan yi nyɔŋ ni kana ka nyɛ ka mɔŋsi ka bɛ bɔri ni bɛ lɛbigi li Dagbanli a lan nyɛ ka bɛ zaŋ li ti n ŋɔna actors a yi nyami ka bɛ niŋ voice over n kuli nyɛ niriba ayi ka bɛ translate li ka bɛ zaŋ pa ya polo ka ti tu. Lala yɛltɔɣa maa yaa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa m-bala. A gba maa buɣ maa zooya m bɔri ni n yuuni o ni ka yɛl o ka di kpɛm. Lala yɛltɔɣa maa yaa di nyami yaa ti bi mi ti tuma. Ti yi di bɔhim ti tuma one like superior Honourable Musa Superior ti niri n-nyɛ o bee o one Haji Mariam bee bɛ saɣinarigu bini maa, n yab dakpɛma, n yab ŋuni, n yab ŋuni, n yab ŋuni nti paai ti ya ti yab Yaa-Naa Gariba. Fine. Like tinim n-su ti Tamale. N dan yaŋ naa. Tinim n-su ti Tamale, eh tinim n-su ti Dagbaŋ. Tinim n-nyɛ ti artists. So soli kani kamani last time maa ti chaŋla Awara ni ya set maa ka kunna New Stadium ŋɔ shee ka bɛ sa president billboard shɛli ka di ka di ka di slogan nyɛla yaa Aba oo Aba fine n chaŋ shikuru n chaŋ la North ka wumdi Dagbanli ni silimiinsili ko n read Aba oo Aba what does it mean? So soli ni kani like tinim yɛn ti a tinim fine a ni tooi ku chaŋ South a ni tooi ku chaŋ South bee Kumasi. A baŋ ni shɛm Accra, Takoradi n-kuli kanna nti nya billboard ka Dagbanli, Zabaɣisili, bɛ maa ŋmanpirili bee Nanuli sabi pa di zuɣu. Di nyɛla bɛ balli. So soli kanna a kanna gba nti nya billboard ka Sarkodie pa di zuɣu ka Gadam mini Makasi Wisianim be yiŋɔ ka a kanna nti nya Lewin ka o pa signboard zuɣu ka a bɔri maa mi saa mɛ Zimboni maa ka bɛ be yiŋɔ. So tum ni ti ni maŋa ti ni nanim ye ai ye ti yaari saɣi ti ni gba m-paai ti nanim yaa ni ti diisinim mini ti rizarisa n-ti ya yaa advert kam din lahi yiɣi saaf kanna nti yɛn ŋme ti shee ti gba deei lala laɣim maa because di zaya compulsory ni bɛ ti ni message shɛli bɛ yɛn ti maa ka di paai Northerners bɛ che ka ti niriba maa ka communication beni ka o kpuɣi o zuɣu yili o ni Jojo, Jojo, for the sake of time, for the sake of time, yɛn bɔri question ka a zaŋ la saha maa Di tumi ni a baŋ ni kaman shɛba ban bi second ti yɛltɔɣa maa, ban mi second ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu n-tahi ka bɛ mi Naa Jɛwa. Yi chaŋ Naa Jɛwa sani, bɛ gabirila fiila yɛra. A bɔri maa ŋ-ŋɔya, apart from tindanima, a bi kpaŋ ka ti politicians, mayor nima, regional minister nima, ti DC nima, ban maŋmaŋa ni hali ti MP nima bɛ zaɣa ka ti ni din che ka lala binyahari maa niŋda. I can remember, no, di ku bi shɛli ka paai m ba. There was a time, there was a time ka niŋdi, there was a time ka n daa lihi ka di nyɛla kamani bɔzuɣu ka comedy shows ka di bi niŋdi tudu ŋɔ na. Di tu ni ti pa piɛlli. The first person, the first person ni daa chaŋ bi contact nyɛla, n daa nyɛla so ka ku ʒi o sani ka o contact saɣim la bɛ DC. Ti ni bɔri ni ti niŋ comedy show shɛm, wula ka o yɛn sɔŋ? O ni daa ti shɛm ni ti chaŋ ni ti chaŋ Regional Health Directorate but o maŋmaŋ daa naan tooi ku shɛli ka make call ka ti niŋ follow up but ŋun maŋmaŋ they are not even interested. A mi binshɛɣu chaŋ m pahi yɛltɔɣa ŋɔ a ni tooi ti Carlos daa ti niŋ o program paaki palli ni ka a kpe nti nya yiɣi toli lana ka o ʒiya Carlos program maa puuni toli lana daa beni. Ka daa daa ti niŋ o Dagbaŋ naɣibiɛɣu bini ka a chaŋ ti nya n yab Lamashina ni n yab Baŋgum la ni ka bɛ ʒi di puuni ka ti ti kuli niŋ movie premiere, movie show n-nyɛ li, Naawuni zuɣu n yab Miɛŋna ni Yoona di tu ni bɛ beni. A ni a nasara Naawuni zuɣu ti Saha maa zuɣu m-bala, m bɔri ti niŋ o jijɛ, m bɔri ti niŋ di jijɛ zaŋ ti o, ka a zaŋ ti o, m bɔri ni, m bɔri ni ni di niŋ. A mi ti ni chɛ saha shɛli ŋun yab Tamali Dakpɛma o puu biɛri Tamali salo zuɣu pam. Man yi biɛri la bala. M bo n-faŋda. Is it that ti ni ba paagu bee ti kpamba? Ti kpamba what are they doing about issue ŋɔ? Ina mi discussing Lord Rafi. Chɛ ka yɛla n yab Dakpɛma a ti zaa daa chaŋ o sani. Man bi baŋ o ba former president ni daa yɛli shɛm ni ka o ti ti ba million dibaayi. A mi a gba president Wara ni daa yɛli shɛm ka n ni daa yɛn chaŋ ni daa yɛn gom gɔrim maa ka m paagi n yab Dakpɛma n ti tuhi o ka m mini o di fiila ka o ti ma million pia ni n zaŋ support ma. Din malila a yɛn yuli shɛm tuma kam malila a ka naan chɛliya Dagbamna nim maa zaa bɛ daa sɔŋ ma. Ti puya pam ka paɣa saa maa zuɣu m-bala maa. Ti puya pam ka paɣa Abdulrahman n-ti tabili Abdulbasit Kulichiri ti di yuya ni saha la galisi ka ti vuui alizama. Naawuni gaafara. Naawuni chɛ ti yaa ti ti din nyɛ viya n-ti ti Naawuni gaafara. M mini ba puhi niŋ yooi taba this time around. M mini ba ni discuss issues pam din kuli niŋ ka movie industry maa ka di chaŋ tooni. Saha maa zuɣu m-bala hali ti tooi lahi tiri bɛ zaɣ yooi kam soli ka o puhi. Naawuni di mi kuli niŋ saha maa yi niŋ li ka di waɣa. Naawuni zuɣu di tumdi waɣa. Sɔŋsim maa kani tiri ya ka program. Dagbamb na ni ŋɔ mi bi mali liɣiri pam. La n yab tamali dari kpɛma n saŋ kana ti mini o pɔɣu n yab ku kpe na so ni zaŋ ma ka n saŋ ka n program maa Ayi na ka bɛ bɔri sɔŋsim Ok ka paai na yaa naa mi maŋsi ok ni kana ayi maa bɛ ni nyuri o yɛn kuhimi niŋ ya thank you very much kam zaa sa niŋ zaɣa ni program ŋɔ zuŋɔ dabisili ŋɔ mini Abdulbasit Kulichiri ni Abɔri Mahim Chaɣiri Paagara ŋɔ. Din daa chaŋ shɛm m-bala, Abdulbasit Kulichiri mini Abɔri Mahim bɛ ni daa zaŋ shɛm n-zaŋ ti tiŋgbani ŋɔ maa zaŋ kpa kpɛrikpɛritiba bɛ pa yom taba. Shɛba saɣi ti lala yɛltɔɣa ŋɔ maa ka shɛba na ŋmɛri di naŋgbankpeeni. A yi saɣi ti li, nyin kpaŋ maa maŋ ka a tabi sɔŋ ka di nyɛ naba zani. A mi yi bi saɣi ti li ka mali reason why ka a bi saɣi ti li maa, n yɛla ya a ni tooi nyɛ n producer ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulichiri. M bi tɛhi ni kpɛrikpɛriti be yiŋɔ ka bɛ mi o office ni be luɣ shɛli polo. Cham nimaani ka a mini o ti nya taba. A yi baŋ ni a mali hankali parigi shɛli din mali waligimsim ka chɛ bi dini maa, Naawuni gaafara. Ti nyɛla ban yɛn ti a soli ka a gba kana nti zaŋ ti. So this time around, asafeeli saha n na ku teera yuhi pumpɔŋɔ di nyɛla one hour. Alahiri dali kam zaa sa kurigi apɔin zuɣu ni hali ni 8 m-bala ŋɔ maa ni Tuesday a talaata dali asiba kurigi pia hali ni asiba kurigi pini yini ti nyɛla ban yɛn beni tuuli maa yɛ bakɔi shɛli din kanna din ku mali chana ti nyɛla ban yɛn pirigiri program maa buyi. Tuuli ti yɛn niŋdila asafihili din kpalim maa ka ti zaŋli kpɛri kpɛrigu maa puuni yɛligɔra. Di yi nyɛla movie premiere n-nyɛli ka hot seat ka issue kam din trendira Naawuni gaafara ti nyɛla ban yɛn zaŋli n-zaŋ taara. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ siniinima pam nyɛla din kpe daa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ so let me see Nasara production yihi sinii ka pii yuli bolli Ninsal Sangarili 1 and 2. Lala advert maa di nyɛla din raaniri NTV ka ti na ku teera a yi na bi kpɛhi li nuuni Ninsal Sangarili Nasara production pɔŋ ni ka di yina ŋɔ maa di nyɛla din kpe daa. And of course Gundana production gba yihi sinii na ka pii yuli bolli Ni Labina 5 and 6. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Ni Labina 5 and 6 di nyɛla din kpe daa Naawuni gaafara a gba zaa sa ni tooi chaŋ ti kpɛhi li nuuni. Then Zansuma production gba yihi sinii na. Lala sinii maa di 1 and 2 daa pun nyɛla din yina. Shakiba m-bala ŋɔ maa di 1 and 2 daa pun nyɛla din yina. Na, this time around Zansuma production bɛ yihi di 3 and 4 na. Shakiba 3 and 4 n-tiɛhi lala sinii maa yi gba gba daa guli 3 and 4 maa ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ maa di nyɛla din kpe daa. And of course movie of the moment sinii shɛli din na kuli nyɛli dini n-nyɛ din sani Mama Mama 1 and 2 daa nyɛla din yina kamani chira ayi din gari la. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaa nyɛla din kpe daa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a ni kuli yuuni program ŋɔ tam shɛli ŋɔ maa a ni tooi chaŋ bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam puuni a ni nyɛla ŋun yɛn nyɛli. Di zaɣ boli maa be Nasara Production Gate 2 sambani maa ni m-bala. Labzɔri shitɔɣu badaansi ni alahiʒiabila chairman yiŋ maa ni Naawuni gaafara a nyɛla ŋun yɛn nyɛ zaɣ boli maa nimaani. Ban be katinsi ti namba nim nyɛla din pa screen maa zuɣu. Yi ni tooi boli na Mama 3 and 4 di nyɛla din kpe daa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa ka ti yɛn chaŋ ti deeri gba zaa sa yɛltɔɣa Mama ŋɔ maa kpɛrikpɛritiba ban tabi sɔŋ ka lala sinii maa niŋ tabata. Bɛ nyɛla ban di fiila n-zaŋ kpa lala sinii maa puuni. Chɛliya ka ti yuli li ka labina. Piligu, I woman piligu, wallahi an start kugu, kugu, yeah. I woman piligu, I woman piligu, wallahi an start kugu, yeah yeah, an start kugu, yeah yeah, yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi. Chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n lo takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi imaani ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tumdi ŋɔ puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 mil, hal ninsal ku mali 25 mil ka chaŋ ka di barigi, ka o yɛli dini sa? N yi nya n zuba, a yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Bɛ kpɛri n yɛla ni, a kpɛri n yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya buɣim ka ti lee nyɛ taba kpaya. Yɛlimaŋli, m ma di n wahala pam. Teacher Nusra Naawuni alibarika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma shɛm. M bi yuri mi ka nintam kpaai nina kaman pani kani ka chobiil ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli, ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo a wahala, bindirigu nyɛ n-di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daachɛ kam, to pumpɔŋɔ sani ka yɛn bɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Mammaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, mammaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4. N yuli m-booni Ibrahim Alhassan Gbangba ka sokam mi ma Afa Naasam. N yuli m-booni Abubakar Basiru. M ba yuli m-booni Abubakar. Ma mini ma maŋ yuli m-booni Basiru. N yuli m-booni Abdul Basit Kulichiri. N yuli m-booni Abdul Somad Samakuse. Mama puuni yɛlimaŋli mani n-ku su filim maa, dama m mini m paɣiba ni m bihi yɛltɔɣa n-nyɛ filim maa. Ka samari o. Vari, vari yɛltɔɣa m-bala. Shɛli shɛli kam ni yɛli ba bɛ yim bini ŋɔ yɛla, bɛ yim di yɛla ni ka bɛ zaɣisi ka bɛ ni maa. Naawuni ku su o. Di zuɣu ti mi ni niŋ li maa, ti bɔri ni a yuli li ka kpahim viɛnyɛliŋga ka baŋ filim maa di gbunni ni chaŋ ti lu luɣ shɛli polo. Dama di tuya ni a mali paɣiba ayi ka adalichi be a mini ba sunsuuni. Naawuni yi yu ka yi dɔɣi bihi, nyin lahi kpaŋm amaŋa bihi maa puuni ka a gbubi bihi maa ni adalichi. Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi muuvi maa mama nyɛla binshaɣu din viɛla hali a yi ku wum taitili maa gba mama m ma pa ninvuɣu so m ma pa bin diɛmdili daadam kam ma nyɛla n ma so ka ŋun bi diɛmda dizuɣu filim maa mi yɛri ti mi kamani ma ni bi diri kamani ma ni diri bia wahala shɛm di zuɣu filim maa nyɛla binshaɣu din viɛla. A yi kana ti yuli din daa chɛ ka ti pii mama n-zaŋ ti lala sinii maa, ti daa lihila ti dundɔna ni ti manim ni diri wahala shɛŋa, paɣaba ban be dabba ya ka dabba ya bi viɛli ti ba, paɣaba ban mali nyintahi ka suhudoo ni yurilim ka bɛ sunsuuni ni bihi ban yuuni bɛ manima ka bɛ manim diri wahalanima ka bɛ bɔri ni bɛ vuui lala wahala maa ka chɛ bɛ manima. Ka yaa bee yiko na kani n-vuuri lala wahalanim maa ka chɛri bɛ manima. M mi takahi shɛli din zaya guli ma, ka mi dundɔŋ ŋɔ ni fitina shɛli din be ti. Lala fitinanim maa zuɣu ka m bɔri ni m kpuɣi napɔŋ maa. Ma yi bi chaŋ nti yihi takahi ti a, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni ku mali suhudoo. N zuɣu yɛn suhi a mi, chɛ ka a daadua be n zuɣu. Ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m-ma ka n looi takahi. Bannim ka ti daa lihi ka zaŋ li laɣim n-kpɛri lala kpɛrigu ŋɔ maa. Dini n-chɛ ka ti pii yuli bolli mama maa. Din nyɛ paɣiba yɛtɔɣa ka di yɛra, din nyɛ ti manim ka ti kpaŋsira zaŋ kpa bɛ dabba ya polo, din nyɛ suhukpeeni mɔri ka ti suri paɣiba zaŋ kpa bɛ ni yɛn ʒiini dabba ya ni suɣilo shɛŋa maa zuɣu. Dini n-chɛ ka ti daa pii yuli mama n-zaŋ tili ŋɔ maa. A yi ti yuli mama movie maa puuni n play ya a role of Maru Maru bɛ ni booni ma shɛm movie maa puuni m-bala and kamani 1 and 2 maa ni daa pun yina di malila main story line aspect ka naan che di comedy aspect so nimaani m mini Agbosh one way ni Samloko bee Hadi ti side m-bala nimaani role ka ti play. Niriba daa galim ma pam. Ŋun kul nya ma, o yɛn galim ma mi. Wai a bi mali afa ni asam? Wula ka a yɛn mali paɣiba ayi ka yu yino ka bi bɔri yino ŋun yɛtɔɣa? Hal bɛ bihi maa gba ka a piigi a ni bɔri shɛba, a ni kul bɔri shɛba. A ni je shɛba maa bana bɛ ku tooi mir a. Bɔ n-tahi li? Ni yi yɛlimaŋli, yi ti daadamanim tuma ka ti mali dee m-buɣisiri niŋdi maa. Man, kaman mani, man a bɔri ma lahi, man na ʒini mali ninkuunsi filim puuni, n saha shɛli kam n zabirila n yɛlimaŋli zuɣu. Kaman filim maa puuni, n laɣirila yi shɛli bia. N ni kpaɣim maa bee man ni nya shɛli 25 million dini ni tooi nyɛ 5 5 million Puli to ni laɣiri yili maa ni bia maa yili maa maa bɛ mi ni bɛ mali bɛ daŋ zaba zabira ka bɛ zabiri bɛ daŋ zabili to yi zabiri yi daŋ zabili marisa di viɛla zaŋmiya yi dundɔŋ ni ba yi zabiri zabili maa ka kpuɣirili yɛra n mali li chani sambani ni to di ŋuna yi pa kpuɣirila yɛltɔɣa maa chani ni di ti niŋ yɛltɔɣa kara maa. N laɣirila n zo ŋɔ sista o tuzobili ka n laɣira n nuu ka yi daŋ zabili puuni man mi bi mi yi daŋ zabili ni sitati shɛm din piligi shɛm chɛna to saha shɛli kam n mini bia ŋɔ yi ku zani ka kpɛ bia maa kompilenimi kamani lai o biɛli turimi ka turi tabili maa n nyurila vari ka nyuri dam ka nyɛ tayaɣa kaza kaza to ma mii ŋuna a yɛn ni nyurila dam di kama taali shɛli tayaɣa di kama taali shɛli vari di kama taali shɛli turi shɛli ka o tuma ka din zabi ma a yi ni ma gola jaɣamɛli taali ti dɔɣi ma to ma mii ŋuna Naawuni nam ma man bi diɛmdi ma mani man bi diɛmdi ma to din nyɛ zabili kpɛm mini o sunsuuni zabili ni kpɛm mini n zo maa sunsuuni maa aha n mini o kpɛla tabi ni ti ni kpɛ tabi ni ka man zaŋ suwa n suɣi o niŋgbuna ni ka ŋmaligi so like ka o kpi a yi ŋun mali taali man ka taali mini yili maa nim puli ni chaŋ ti paai shɛm n-bala. Yes, a kana ti yuli din daa chɛ ka ti pii cast maa di baa bahi ni ninvuɣ shɛba ban be di puuni maa ni daa bɔhindi directing hali na ni zuŋɔ ni director bima a yi ku bɔhi ŋun ku mi direction yɛltɔɣa o ni yɛli ni kamani sinii m-booni di actors bee sinii sinii shɛli yi ni yɛn ŋmaai maa dini n-wuhira di maŋmaŋ booni zaɣili ŋɔ ka n bɔri ni o be di puuni zaɣili ŋɔ ka n bɔri ni o be di puuni din nyɛ din sani a yi bɔri ni sinii maa yi kpɛri li viɛnyɛliŋga a yi bɔri ni so yuli li ka di bi ŋmani sinii ka ŋmani binshaɣu din shiri be biɛhigu puuni ka di shiri kuli ŋmanila kamani di niŋdila o nini ni ka o lihiri maa ka diri bee gilaasi ni ka o lihiri ŋɔ maa shee a nya kpɛriti shɛba ban mi lala bini maa so a yi kana ti yuli luɣu shɛli polo din bɔri irin yɛlkpeeni ti nyɛla paɣa shɛba bee paɣa so ŋun tooi yɛri yɛlkpeeni n zaŋ niŋ nimaani. Ka a mini o zaani bo man paɣa ka a mini o zaani munaafichi kurili ninkuri shiri ninkuri yoli tiŋ ŋmara Yim ka che o su o yɛla ni. N yi ka che ŋun su o yɛla ni a yɛla garila n puni a nya man ni ku be shɛm ŋɔ maa ti ku chɛli ma zali ŋmaari ka bia ti tali n-tɔri so koro. Luɣ shɛli polo din bɔri ninkuunsi ka ti nya ninvuɣ so ŋun tooi mali ninkuunsi siniinima ni n-zaŋ niŋ nimaani ka a kana ti yuli di asafihili aspect maa ninvuɣ shɛba ban mi asafihili viɛnyɛliŋga a kana ti yuli Agbokoloshii Abdulbasit Kulichiri marimari m-bala ŋɔ maa one way bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali kpaŋmaŋ pam lala side maa so bannim ka ti daa yɛn zaŋ niŋ di puuni. O yoli waɣali n bɛ ŋɔ o zaŋla bahi kpɛri du pala ni ni o ti furi n wa pun vurigi o shɛm Ka lihi luɣu shɛli polo din mi mali hankali ni lala said maa mi ka ti nyɛ n ba ni asam mawaariyatu maliya n ba ni asam nima n zaŋ niŋ nimaani bannim nyɛla ninvuɣu shab ban yuui dabba ya ka maŋmaŋ mi yɛli muɣisira shɛŋa din be dabba ya di zuɣu di daa lahi pa saani zaŋ ti bi pam bi pam daa actirili maa ka di teerila bi maŋmaŋ binyɛri shɛŋa ka di tooi chɛ ka bi actirili ka di maa kamani bi maŋmaŋ ka di niŋ ka bi lee zaŋ yina ni bi ti kohali ti dunia zaa ka bi lihi so din daa chɛ ka ti yuli pii lala actors maa and of course ti mi ni daa pii actor kam zaŋ niŋ lala sinii maa ni o daa bi disappoint bi zaa daa kpaŋla bi maŋa from comedy side maa to story line maa a ni nyɛ ka actor kam zaa sa daa give o all n zaŋ ti lala particular sinii ŋɔ maa din daa chɛ ka 1 and 2 maa yi nini tiɣi maa ka ti na ku kpamdiya jaande ni 3 and 4 ŋɔ maa bini daa ku niŋ 1 and 2 maa shɛm ka yi nini tiɣi maa din gari laa nyɛla din be 3 and 4 maa ni. Actually 1 and 2 maa ŋuna n daa nyɛ comments pam especially di daa tooi ku niŋ mi mostly ŋun ku nya afa a daa kuli bi nya break because Mali zaa daa nyɛ din niŋ shɛm one and two maa ni di yi ku dam damli biɛla ka waɣari va tiŋa di yi pa one way n yi polo chooki bee n labi ma luhi n tiɛha tia maa ŋuna zanibu kani to three and four ŋɔ maa puuni mii a lahi yulli a yɛn nyɛla din gari laa dini kamani a yuli mama a yuli kamani bɛ ni yɛli ni n di bin wahala ka di ti bahi yoli bee n dila bin wahala ka bi nyɛli ɛni taim ka a zaŋ muuvi maa pa ka yuundili a bi lahi fiiliri kaman. Maybe a daa di wahala movie maa ŋmaabu shee bee kaman di daa waste your time. A yi yuli a maŋmaŋ yɛn feel mi yes presentation shɛli mini stress shɛli a ni daa exhaust location maa zaa maa a nyami kaman ka di make impact movie maa puuni. Yɛlimaŋli ni mali saɣisigu shɛli ni n-zaŋ ti ba nyɛla, ni pun yɛli maa, bɛ gbibi aadalichi ni paɣiba maa. Yuŋ bi zaa, di bɔri yino ka je yino. A ni daa kuli bo yino maa ka ka di nyaɣisi shɛm ka yi doli taba hali ti niŋ amiliya maa, yino maa gba lala ka a daa kuli doli o hali ka yi ti bo taba niŋ amiliya maa. Ka wula ka di ti yɛn paana saha shɛli ka a bi lahi bɔri ni a nimbila nya o? Hali ŋun yi puhi a gba suhuyiɣisili n-nyɛ li. To di zuɣu di tuya ni ti niŋ adalichi ni ti paɣiba maa. Ŋunkam mali paɣiba ayi o zom Naawuni, o gbibi ba ni adalichi. Di pa ni lala, o bi gbibi ba ni adalichi. Bi shɛba bɛ ni dɔɣiri maa, Naawuni mi alibarika ni yiri shɛli na ka o mali tiri bia. Ya man a bɔri maa m 2020 ŋɔ zaŋ hali ti gbaai 21 n kuli mali chana man yi be a film puuni hit movie n nyɛli a yi kuli ŋmaari film ka n bɛri ni hit n nyɛli n yi kari niŋ ŋuna to yɛlli ka a nya maa a mi binshaɣu Naawuni ti tila saha ka ti niŋ good in acting maa so like man believe mi ni film maa hit movie n nyɛli because 1 and 2 maa pun da ka 3 and 4 gba chana so dole nyɛli ni di gba da so di ka di ku ka man bi nyɛli ka di nyɛ because binshaɣu din piligu chana di ni yɛn chaŋ hali ti naai so film maa ŋun yɛn dami. Yes, nir kam yi tumdi tuma, a nia nyɛla a yi tum ti naagi ka a nya biɛla zaŋ niŋ a surugu puuni. A ni yɛn nya laɣ shɛli zaŋ niŋ a surugu ni maa, di ku tooi ti a suhupiɛlli ti paai din yɛn taɣi ninvuɣ shɛba hala biɛhigu ni. Ti suhupiɛlli ni yiri luɣ shɛli m-bala ŋɔ maa. Ti act sinii ka lala sinii maa ka di taɣi hala ka di mali biɛhigu m-mali dundɔna dini n-nyɛ ti takahi. Di zuɣu a yi kana ti yuli mama ti ni daa yi 1 and 2 maa na di daa shihi niriba pam ka shihi niriba pam ban be dundɔna puuni di bahi bahindi ti manima ti tuzo paɣaba ban be dabba ya din daa ku che kpe ni kpe ni shɛba zaŋ sɔŋ ka yi dabba ya. Ban suhukpeeni daa naara sinii ŋɔ maa daa kamina nti lan labi su ba suhukpee mɔɣu ka bɛ baŋ ni kaman wahala kam ka paɣa yi be doo yili ka dira, di bahigu nyaɣisim ti nyɛla din be di puuni. N daa pun yɛli li, ti ku zaŋ li ni ti zaŋ maɣisi n-nya nya ti manima, ti tuzopaɣiba ban be dabba ya ka di bi viɛli ti ba ka miisim paari ba bɛ yi zaŋ suɣilo bahigu wula n-nyɛ li ka ban bi zaŋ suɣilo ka yi. Bahigu ku lahi yɛn nyɛli so i think sinii ŋɔ maa di nyɛla binshaɣu din shihi niriba pam ka shihi hala ka taɣi hala pam ka ti na ku mali niya ni kamani 3 and 4 ŋɔ maa di nyɛla din mahi shihi hala pam n pun yɛli yi ti niŋdi maa ti bɔri laɣiri amaa laɣiri maa bi tiri ti suhupiɛlli n ti paai lala sinii ŋɔ maa a ni yɛn yuli li ka di taɣi hali shɛm di zuɣu ti na ku kpamdila ti manima ti tuzo paɣaba ban be dabba ya bihi ban be dundona puuni ka bɛ ma ni mali nyintahi wula ka a yɛn be a ma nyintaa nyin nyintaa wula ka a yɛn be a nyintaa wula ka yi yɛn be yili yidana maa nyin yili yidana wula ka a yɛn gbubi a iyaali mama sinii ŋɔ maa di yɛrila sokam zaa yɛltɔɣa a ku be biɛhigu puuni m bi tɛhi ni so be biɛhigu puuni ka bɛ yi yɛli li na di zuɣu mama sinii ŋɔ maa tumi ka ti zaasa niŋ zaɣa n-zaŋ niŋ di ni. N daa pun yɛli 1 and 2 maa saha yɛ yi chɛ n-ti ma ni n tirila 100%. A baŋ ni shɛli bet n tiɛha ninsal n kani di ninsal n kani ka yɛli ni o nyɛ 100% so yi yɛn chɛ n tima ka n tili 100% n ma bia ŋun yuundi ŋɔ bee a gba yi ku yɛn yulli ka yɛn reeti li n tiɛha a ku lahi siɣisi ti pam ti yaha so from cast acting picture quality ayayo everything maa ni yɛn assess li shɛm on point. Yɛlimaŋli, 3 and 4 maa puuni ka filim maa yɛltɔɣa zaa be. To a mi yi bɔri ni a nya filim maa puuni yɛltɔɣa ka baŋ ni filim maa salin shɛli ti ni daa salim maa salim viɛlli n-daa nyɛ li nyin dam 3 and 4 maa domin binshɛɣu kam bela di puuni. Bi shɛba ni je maa m-bi bɔri bɛ yɛltɔɣa lala bihi maa bana n-ti nyɛ ninvuɣ shɛba ban yihi ma vi ni. A yi kana ti lihi Abɔrɔmahi nation like ninvuɣ shɛba ban sapɔtiri Abɔrɔmahi movie ban pola pɔri ti bɛ maŋa like n ku be film poster zuɣu bee n ku pa kasɛt shɛli zuɣu ka bɛ dali bɛ kala lala kari maa ti bɛ maŋa so hali n kuli bi yɛli ba ban maŋmaŋ polo yirila bini maa. Bɛ yi ku nya filim ka m pa di zuɣu bɛ yɛn dali mi. So di ku ka di ku ka ni lan yɛli ba kaman bɛ dam filim bɛ dam filim ŋɔ. Ni naɣ yɛn suhi shɛba nyɛla kaman yɛn suhila Dagbaŋnima doo bɛ kpa bɛ mali kpaŋmaŋ pam ti Northern movie industry maa puuni bɛ dari ti films maa pam. Ŋunkam dari Dagbani filim Naawuni ŋun sɔŋmi Naawuni di labisi o nyaaŋa. Ba ka n lan mali m problem bilifu ŋɔ suhiri ba bɛ dim suɣulo shɛba bɛn bi ka DVD decks nima di tu ni bɛ dali hali bɛ ku dam DVD decks maa ti zuɣu bɛ damli ti zuɣu ka chani ti piiri ti cassettes maa n kunna ka bɛ mini bɛ paɣaba ni bɛ bihi ti lihira Dagbamba n-nyɛ ti ti ni diri sɔŋsim pam especially ti ninvuɣ shɛba ban actira ni ban yiini yila ti na ni dirila tabu so bɛ zom Naawuni bɛ tabimi Northern movie industry ka di chaŋ tooni ka ti lahi bɔri investment shɛba ni bɛ kpɛna kamani ninvuɣ shɛba ban ni tooi support Northern movie industry maa ka di chaŋ tooni and di tu ni ti suhiri ba ni bɛ zaŋ bɛ laɣim maa ka ti support li ka di chaŋ. Teamwork n ku bala a yi nyɛ ka mostly mini one way ti tooi collaborate niŋdi bini ka di viɛli maa teamwork amaa ti understand la taba o understand ma mi ka n understand o so anytime ka bi paya ti bee ka ti na ni ti niŋ bini a baŋ zaa ti yɛn zaŋmi soŋ ka zamzam n pii ŋɔ ti ŋunbɔŋɔ ka pii ŋɔ ti ŋunbɔŋɔ a yi nyɛ ti zaa yi zaŋ laɣam a yɛn nyɛmi ka di viɛla so ka n ku lahi zaŋ kpɛ ka kpam ŋunkam nyɛ one way comedy fan one way comedy ti bɛ mama 3 and 4 puuni kpaŋ yi maŋ ka yi dali. Ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛla tuuli yɛn puhimi ka paɣi n actors actor shɛba ban daa tabi sɔŋ ka sinii maa niŋ tabata m ba Naa Sam m ma Waariyatu Maliya Abɔri Maham Agbogboloshii Abdulbasit Kulichiri One Way Apisika Farhana sokam ni sokam ŋun tabi sɔŋ ka sinii maa niŋ tabata n yɛri kamani bɛ mi ni yɛn puhi ba shɛm. N tiɛha ni ku mali yɛltɔɣa shɛli ni n zaŋ ti ti mabihi ban yuundi ti sambanni nyɛmi n daa yɛli yaa yi da ka di bi viɛla nyin labisimi na ka n ti a laɣari n biliiviya filim maa ni kɔhi hali ti naai lala maa n bi nyɛli so n lahi zaŋla kpɛ ka repeat the same thing ka kpam Ghana zaa Dagbaŋ ni ti mabihi ban bɛ south polo a yi da mama a ku regret mama nyɛla filim shɛli a ni yɛn da ka nyɛ moral lesson dinni a mi lahi bɔrila lari ka a lahi lan pahi dinni ka chɛ a yi yuli li a ni nyɛ 1 and 2 maa ni din daa ɛndi ti mini durɔ shɛm samloko domin ti mini o ni daa gabiri shɛm gindi dini maa 3 and 4 maa ni ka ti yɛli o yi ti bee n-saɣi chɛ ka ti gba defeat. Maa daa nyɛma la a lahi tinzuŋɔ a ni gu ka di wuma. So a bɔri ni a nya n-nya a 3 and 4 maa ni ti deei nasara samloko zuɣu bee ti bi deei nyin dam mama 3 and 4 n-yuli. N chaŋ location nim pam ka lihi sinii nim pam ka compare mama ŋɔ maa bɛ actili shɛm ni sinii shɛŋa niriba ni acti ka baŋ ni kamani lala sinii ŋɔ maa bɛ daa shiri actiri li mi ka bɛ suhu be di puuni di zuɣu lala sinii ŋɔ maa ka a yi lihiri li di bi ŋmani sinii ka a lihira di ŋmanila bɛ ku zaŋla yɛlli na ti zaŋ sɔŋ a nini ka a lihiri li Di zuɣu yɛn puhimi ka paɣaba pam ka lahi puhi ka paɣi ninvuɣu shɛba ban daa ŋmaai lala sinii maa Kulichili films. Kulichiri nim nyɛla ban kpaŋ bi maŋ pam a yi kana ti yuli picture quality one of best movie shɛŋa din mali picture quality yuuni ŋɔ puli ni ka di yina Kulichiri mama nyɛla din pahi di puuni bini mixi film maa shɛm n tiɛha n ku kamani di ka zaŋ buɣusi ni ku yɛn kpam sokam zaa sa nyɛla chɛm ti kpɛhi lala sinii maa nuuni Naawuni gaafara a pala ŋun yɛn yoli tim. Piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, kugu, yeah. I woman piligu, I woman piligu, walaya an start to kugu, yeah yeah, an start to kugu, yeah yeah. Yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligim o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligim o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi, chɛ ka a daadua be n zuɣu, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n looi takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi iimaani, ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tumdi maa. Puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 million hali ninsal ku mali 25 million ka chaŋ ka di barigi ka o yɛli dini sa. N yi nya n zo maa, n yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Ka o kpɛri n yɛla ni, a kpɛri n yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya bugum ka ti lee nyɛ tab kpaya. Yɛlimaŋli, m ma di n wahala pam. Ti chaŋ Nusra Naawuni ni a barika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma ʒɛm. M bi yuri mi ka nintam kpaai ni n nina. Kaman pani kani ka cho biil ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli, ŋ-ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo, a wahala, bindirigu nya n-di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali, daachɛ kam, to pumpɔŋɔ sani ka yɛn bɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Maŋmaŋ pini n Duuma ti ma pini oh n maŋmaŋ pini Kpiɔŋlana ti ma pini Mama, 3 and 4. Mama yɛltɔɣa ka ti na kuli yɛra ŋɔ maa, waɣa ni tuui maa daa nyɛla din yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din yina ka di tu ni a kpɛhili nuuni pam. Lala sinii ŋɔ maa di kpaŋsirila ti manima paɣaba ban be dabba ya ka di bi viɛli ti ba. Naawuni gaafara a yuli sinii ŋɔ maa din suhi suhukpeeni bɔɣu ka a zaŋ suɣulo be doo yili yaa ka mi ni bidɔɣiri kam. Naawuni gaafara a wahala pala din yɛn bahi yoli. Miisim yi kuli nyɛli ka wula ka wula. Nyin gbubi suɣulo, nyaɣisim nyɛla din be tooni. Din tooi kuli nyɛla bɛ shɛli din neeri ŋɔ ka a yɛn wum a nyaɣisim. Di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ a chɛ ka a nyee nyɔni ka a zaŋ li yi. Din tooi kuli nyɛla faako maa nyɛla din be yoma. Mama, 1 and 2 daa yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din yina. Zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣi ti ma pɔi ka Nain ka o ʒii maa nyɛla ŋun yɛn puhi Amantin yiŋ zaasa naŋgban yini. Di bahi bahindi Amantin Dagbamb Naa Abila puhiri suŋ nyɛla din chani a sani. Amantin Dagbamb Naa Abila n-yɛli ni ti zaŋ puhiri suŋ din bi yoli n-zaŋ ti ti yab Gushiɛɣulana ka zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti n yab Yoonaa ni n yab Miɛŋlana ni o puhiri suŋ nyɛla din chani sani ni n yab Diyɛlilana o maŋmaŋ yɛn bɔŋɔ maa ni ti puhi ka paɣi sokam zaasa ni daŋ ban be Chɔɣu ni daŋ maa zaasa ban be di yɛli yaŋ ni o puhiya pam ka paɣi amaa ti Dagbamba naa puhiri suŋ m-bala ka o mali ti o daŋ zaasa naŋgban yiŋga. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ, yes, n producer ŋun lan nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of camera nima ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulchiri. O da o nia puuni ka a nya new setup, new view nim maa ni binshɛɣu kam zaasa maa a ni nya ka yɛla maa change-iri maa. Abdulbasit Kulchiri pɔŋ ni m-bala ŋɔ maa ka ti na ku teeri sokam zaasa bo ka a mali bo ka a mali chɛ ka a mini o pɔhi yooi taba amiliya ka a mala ka bɔri ŋun yɛn ŋmaai li ti a photo shoot n-nyɛ li documentary n-nyɛ li movies ka program ka a yi mali binshɛɣu kam zaasa din nyɛ multimedia yɛltɔɣa Naawuni gaafara chɛ ka a mini o pɔhi yooi taba o nambanima nyɛla din pa screen maa zuɣu a ni tooi boli ba ka a mini o pɔhi yooi taba o nyɛla ŋun yɛn niŋ li ti a quality nothing but the quality kuli chiri films yɛltɔɣa ka ti yɛra ŋɔ maa ni puhi ka paɣi pam ni crew maa zaa sa Hakim aka Tabra ok Tamale nim mi o la Hakim ka Ankara nim mi o Tabra so din kuli nyɛ shɛli kam zaa sa puhiri suŋ nyɛla din chani a gba zaa sa sani a nyɛla ŋun tabi sɔŋ pam ni NTV zaa sa nangban yinga ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti General Manager Mr Enoch Nashiru Shahid nyɛla ŋun be Accra ti tabili Jake ni puhi ka paɣi sokam zaa sa. Ka n na ku teera n yuli m-booni Abdul Somai Samakusi. Abdulbasit Kuchiri n-nyɛ n producer, Nasara Z personal manager n-ti ka m mini ba zaa sa yɛn zani ka chɛbisa. Shee bakɔi shɛli din kanna ka ti zaŋ asafihili ni din kam beni n-zaŋ tahi na. Salamu alaikum.